Le jour de mon mariage. Mon nom est Mélanie. J'ai 50 ans. Tout au long de ma vie, j'ai vécu de nombreuses histoires. Mais il y en a une que je garde précieusement. Le jour de mon mariage. J'avais 25 ans. J'étais pleine de rêves et d'amour. C'était le début d'une nouvelle étape, aux côtés de l'homme de ma vie. Ce fut une journée inoubliable, la plus belle de toutes. Chaque détail vit encore en moi, comme si c'était hier. Laisse-moi te raconter comment tout s'est passé. Ce jour-là, l'aube était radieuse. Le ciel était dégagé. On aurait dit une peinture. Je me suis réveillée le cœur battant. Une belle anxiété. Le grand jour était arrivé. Ma mère a été la première à entrer dans ma chambre. Ses yeux étaient pleins de larmes. Ma petite fille va se marier aujourd'hui, a-t-elle dit. Elle a tenu ma main avec tendresse. Son regard mélangeait fierté et nostalgie. J'ai souri, retenant mes larmes. La maison était pleine de vie. Ma sœur courait pour ajuster les fleurs. Tante et cousine riaient dans la cuisine. On aurait dit que la maison respirait la joie. Je pouvais à peine manger. J'ai bu un peu de jus et croqué un morceau de pain. Mon estomac était noué. J'ai regardé la robe suspendue à la porte de l'armoire. Blanche, simple, mais magnifique. Tout ce dont j'avais rêvé. Ma meilleure amie est arrivée tôt. Elle avait un bouquet improvisé. Des fleurs du jardin. Pour porter chance, a-t-elle dit. Je l'ai serré fort dans mes bras. Son soutien signifiait beaucoup pour moi. Quand j'ai commencé à me préparer, tout est devenu plus réel. Ils ont attaché mes cheveux avec délicatesse. De petites fleurs décoraient les mèches. Le maquillage était léger, juste pour mettre en valeur mes yeux. Mon sourire faisait le reste. Enfiler la robe a été magique. Ma mère a boutonné les derniers boutons. Ses mains tremblaient légèrement, mais elle restait concentrée. Je me suis regardée dans le miroir et j'ai été émue. J'avais l'air d'une mariée. C'était étrange et merveilleux à la fois. Les heures ont filé. La voiture est arrivée. C'était une ancienne, avec des sièges en cuir. Mon père était au volant. Il portait un costume impeccable. Prête, a-t-il demandé. J'ai hoché la tête. Mon cœur battait la chamade. L'église était petite, mais parfaite. Des murs en pierre, des vitraux colorés. L'odeur unique du bois ancien. En arrivant, j'ai vu quelques invités à l'extérieur. Des amis, des voisins, des proches. Tous souriaient. Je suis entrée au bras de mon père. Il était ému, mais tentait de le cacher. La musique a commencé.
douce et envoûtante. Tous se sont levés et m'ont regardé. C'est là que je l'ai vu. Nicolas était à l'autel. Son sourire était immense. Il était superbe dans son costume bleu marine. Ses yeux brillaient. Mon cœur semblait prêt à éclater. Il était l'amour de ma vie. Chaque pas semblait une éternité. Mon père serrait doucement ma main, me donnant du courage. Quand je suis arrivée à l'hôtel, Nicolas a tendu sa main. Mon père l'a regardé. Il a souri et a dit « Prends bien soin d'elle ». Nicolas a hoché la tête sérieusement. Les paroles du prêtre résonnaient dans l'église. Je regardais Nicolas. Ses yeux. La façon dont il tenait ma main. Le monde autour semblait disparaître. Oui, avons-nous dit ensemble. C'était ferme, sans hésitation. Nous avons échangé les alliances avec des mains tremblantes. Le métal froid avait un poids réconfortant. C'était un symbole de notre amour. Quand le prêtre nous a déclarés mari et femme, des applaudissements ont retenti. Nicolas a souri avant de m'embrasser. C'était un baiser doux, plein de promesses. Je me sentais complète. Tout était à sa place. Nous sommes sortis de l'église sous les rires. Du riz volait dans l'air. Des enfants couraient autour de nous. Nous sommes montés dans l'ancienne voiture et sommes partis pour la réception. Nicolas a tenu ma main tout le long du chemin. La salle de réception était magnifique. Simple, mais remplie d'affection. Il y avait des fleurs dans des pots et des lumières accrochées aux arbres. La nourriture était abondante, avec des plats que ma grand-mère adorait préparer. Nous avons dansé notre première danse en tant que mari et femme. C'était une musique lente, faite pour nous. Je flottais dans les bras de Nicolas. Il me tenait avec soin. Ses yeux ne quittaient pas les miens. Ensuite, la fête a pris le relais. Amis et proches dansaient et riaient. Il y a eu le gâteau, des toasts et des discours émouvants. Ma sœur a pleuré pendant le sien. Le temps a filé. Le soleil s'est couché. Les lumières des arbres brillaient, créant une scène magique. Nicolas et moi nous sommes échappés dans un coin, juste pour nous regarder et respirer. Il a caressé mon visage, a murmuré « Je te promets de te rendre heureuse chaque jour de ta vie ». J'ai cru chaque mot. Ce moment est gravé dans ma mémoire. Quand la nuit est tombée, le ciel s'est rempli d'étoiles. Elles brillaient comme si elles n'existaient que pour nous. Chaque sourire, chaque étreinte, chaque rire semblait illuminé par elles. Nicolas et moi avons dansé à nouveau. Cette fois, sans musique. Juste le son des feuilles et des voix autour de nous. Il m'a regardé. À cet instant, j'ai su. Ma place était là, à ses côtés.
Les invités ont commencé à partir. Nous échangions des regards complices. Leur bonheur reflétait le nôtre. Nous avons remercié chacun d'eux. Ma mère m'a serré fort dans ses bras. Elle m'a dit que j'étais radieuse. Mon père n'a rien dit. Il a juste serré ma main et souri. Des gestes simples, mais pleins d'amour. Comme une bénédiction silencieuse pour ce qui allait venir. Quand la fête s'est terminée, tout est devenu calme. Nous nous sommes assis sous les lumières suspendues aux arbres. Nicolas a retiré ses chaussures. Il a ri en me voyant essayer d'enlever les miennes. Puis il est venu m'aider. Maintenant, tu peux te reposer, a-t-il dit, en embrassant mon front. Nous sommes restés là, pieds nus, main dans la main. C'est alors que nous avons réalisé. L'avenir ne faisait que commencer. Aujourd'hui, 25 ans plus tard, je me souviens de tout. Chaque détail. Ce jour a marqué le début de tout. Ce fut plus qu'un mariage. Ce fut le commencement de notre vie ensemble. Aujourd'hui, nous sommes toujours ensemble, encore plus amoureux.